Сыктывкарын водзӧ сёрнитӧны общественнӧй транспорт выльмӧдан реформа йылысь. Республикаса юралысь корис мэрияӧс медводз аддзысьлыны йӧзкӧд и сӧмын та бӧрын мыйкӧ вежны. Та пӧрйӧ общественник да карса войтыр чукӧртчисны юркарса администрацияын, кӧні быдӧн вермис юксьыны аслас видзӧдласӧн. Пызан вылын куйлӧны выль маршрутъяслӧн схемаяс, чукӧртчӧмаяслӧн уджалӧны микрофонъяс. Буретш татшӧм веськыд сёрни йылысь и корисны чинаясӧс йӧзыс. Торйӧн нин карса общественнӧй транспортлӧн реформа серти. Сылӧн медводдза этапсӧ пӧртісны олӧмӧ 23-ӧд во помын. Кызвын маршрутсӧ вуджӧдісны регулируйтан тарифӧ. Тайӧ сетіс позянлун пырӧдчыны федеральнӧй уджтасӧ да вежлавны автобусъяс. Кыдзи висьталіс Сыктывкарса мэрӧс медводдза вежысь Александр Гонтарь, талун юркар босьтчӧ збыльмӧдны реформалысь мӧд этапсӧ. Во втором этапе у нас предполагается... Мӧдӧд этапас пыртам гырысьджык вежсьӧмъяс. Лӧсьӧдам кӧкъямысӧд да 10-ӧд маршрутъяс, мый кутасны ветлыны Дырнӧс да Ручейнӧйті. Карӧ петасны 17-ӧд, 18-ӧд да 54-ӧд маршрутъяс. Куимнаныслӧн помас лоас М шыпас. Налӧн лоасны выль сувтланінъяс, а ветлыны кутасны мӧд схема серти. Реформалы подувсӧ пуктіс Россияса транспорт университетлӧн туясьӧм. Москваысь специалистъяс донъялісны Сыктывкарса автобусъяслысь ветлӧмсӧ 22-ӧд воын. Та могысь пытшкас пукталісны видеокамера да датчикъяс, кодъяс арталісны йӧзсӧ. Вот. Считались каждые пассажиры. Быд сувтланінын арталісны быд петысь-мунысьӧс. Университетын зільысьяс дасьтісны дзонь статистика, кытысь позис видзӧдлыны, кутшӧм сувтланінӧ чукӧрмӧ медся уна йӧз. Колӧ гӧгӧрвоны, кымын морт петіс, кымын пырис автобусас. Общественник да карса войтыр стӧча тӧдӧны, реформасӧ быть колӧ пӧртны олӧмӧ. Карын ёна стрӧитчӧны, йӧзыс содӧ, а сідзкӧ, колӧны выль маршрутъяс. Медым йӧзыслӧн общественнӧй транспортын ветлӧмыс эз дзугсьы ӧти здукӧн, вежсьӧмъяссӧ шуисны пӧртны некымын тшупӧдӧн. Сёрнитӧны и карса войтыркӧд. Тані аддзысьлӧм дырйи йӧзыс сувтісны 17-ӧд автобус дор. Магистральнӧй маршрутыс абу пӧ лёк, но сылысь вуджӧдісны бӧръя сувтланінсӧ. Я вот держу в руках маршрутный лист 17-го М. Ме велалі 17-ӧд маршрут дорӧ, ме сыӧн ветла больничнӧй городокӧ да кардиошӧринӧ. Та вӧлі зэв бур маршрут. А ӧні ковмас пуксьыны нӧшта на и мӧд автобусӧ. Эжваса олысьясӧс медся ёна майшӧдлӧ реформа. Ӧд 18-ӧд да 54-ӧд маршрутъяс лоасны магистральнӧйӧн. Вежсяс схемаыс да ветлан кадыс. Эжваса водзмӧстчысьяс ас машинанас мунісны нин выль маршрутті. И кыдзи тыдовтчӧ, автобусыс оз удит график бӧрсяс. Маршрут проходит по... Сэні зэв уна светофор, подаяслы вуджанін, та вӧсна автобус оз кут удитны, а асыввыда рытнас вывті уна машинаыс, и став карыс сувтӧ. Мэрияын пасйисны, автобусъяслӧн график серти лоас медся уна мытшӧдыс. Шӧркодя колӧ, медым найӧ ветлісны быд 6 минут, и та серти отсаласны выль автобусъяс, мый кӧсйӧны ньӧбны. Кыдзи висьталісны чина войтыр, общественнӧй транспортлӧн ветлан схемаӧ вежсьӧмъяс кутасны пӧртны сӧмын йӧзкӧд сёрнитчӧм бӧрын.